Hello friends, video bot click goccho togon tumoi songso. Ikkini 95 Android user-e Facebook use goron. Te Facebook-ot somile hitte amar mobile-anor charge-an jadi gurinei puro hobor pas. Ei video bot ei dhoronor pacchan Facebook setting age. Ei setting ani bekkani ekkanottun ekkan interesting. Te ei video bor begor last setting anot ami sebong hingurinei amar Facebook-ot somile amar battery bo save guri paribo. Bai, video bo tumo song sebattei hujuli, jene tumi bek setting ani gome gurinei buji paro. Ikkine mui mor mobile screen ot degem ekkan ekkan gurinei, video bo tumo song sebattei aro ekbar hujuli. Ikkine bekkune ami Facebook-ot photo video upload guri. Se photo video gun jokke ami upload guribong, upload gorana poredi judi sedi oi, se photo gunot ekkena ole gur ba ami jenekke guri je photo bo video bo upload guribong, se photo bo video bo original gurinei upload noi. Hitte noi, hitte senekko gurinei upload noi hobor pas bai? Karon se photo bo ba video bo HD gurinei, HD quality gurinei ami upload no guri, te ikkine sigibong hingurinei photo video HD gurinei upload gore. Bego akke jebong Facebook-ot. Facebook-ot jana poredi enekke gurinei ebo, bekkunor ja Facebook-ot te eba, te enekke gurinei ebo. Te Facebook-ot uguredi degor iyot tinen dak, se tinen dakkanot sibibong, se tinen dakkanot sibi suboi toledi ebong, toledi ei iyot degor toledi setting and privacy. Se dagedi iyot degor ekko arrow, se arrow bot sibibong. Te sibinar poredi enekke gurinei ekkan interface ebo. Te siyot iyot degor setting gurinei, ei se setting-ot sibibong. Setting-ot sibinar poredi aro ekkan judo, ekko judo page open obo. Te judo page open oi ai bego toledi ebong, bego toledi ei ai iyot degor media and contacts. Te se media and contacts-ot jebong. Te media and contacts-ot jei ai toledi ebong, toledi ei ai iyot degor video upload HD, photo upload HD. Jokke nahi igun on guriba, Facebook-ot jokke ami photo video upload guribong, sigun HD quality gurinei upload obak. Igun judi ei button-un on gurile sokke amar photo video upload gorile sigun HD gurinei upload obak. Number two, number two bo olo ikkine prai dega jai amar profile picture-un download guri didai manje bojong hamot lagei didon. Photo bo download guri guroi, edit guri guroi, jendokke pai gurinei social media-t upload guri don. Ecche ei problem-anottun ecche ei video bot mui tomare bajim. Judi ei setting-an judi gorode oi, tumi tomar profile picture hono jone download guri di no pariba. Bakke Facebook-ot ebong, Facebook-ot ei ai ennekke gurinei ebo. Te ennekke guri jar poredi amar tor profile-ot jebe. Tor profile-ot jade ennekke guri ekko tor photo thebo. Aro uguredi tinen dak thebo. Tui jiyottun pai jei paribe. Iyottun, iyot sibinei iyot tui tor profile-ot jei paribe. Aro iyot uguredi tinen dak degor. Se tinen dakkanot sibi suboi indi nole indi tor photo bo age. Sot sibi suboi tui tor profile-ot jebe. Te ikke mui jem mo profile-ot. Te profile-ot ejana poredi ingurinei ebo. Ingurinei ejana poredi iyot je ekkan degor camera. Te se camera-anot sibibong. Se camera-anot sibi suboi iyot degor song motte gurinei turn on profile picture guard. Te iyot sibibong. Te iyot sibinar poredi ingurinei ebo. Tui iyot te sei paribe, tui iyen madi sei paribe. Ei profile picture guard judi on gurile hi hi create oi, hi hi amar, hi hi guri, hona hi guri di parik, hona hi guri di no parik, sini iyot debo. Te se poredi iyot degor next. Te ei next-ot sibibong. Next-ot sibinar poredi ingurinei ebo, te iyot degor save gurinei, te iyot save-ot sibibong. Ei save-ot sibibongo amar profile picture bo, amar profile picture guard on obo. Te jokkon ami iyen on guri thobong, hono jone amar profile picture bo hono jone download guri di no paribegar. Te judi bile aro profile picture guard off guribatte mone hotte oi, sokke hi gora poribo? Ei sendekke gurinei ei tinno photo-unot jebong, tinno photo, tinno, sorry, ei camera-anot jebong, camera-ganot jebong, camera-ganot sibi suboi toledi iyot degor turn off profile picture gat, te siyot sibibong, te siyot sibinar poredi iyot degor yes gurinei, ei yes-ot sibile aro profile picture gat on obo. Sokkene profile picture gat jokken nahi off obo, sokke aro bek manuchchune je pai download guri di parek tor photo bo. Judi ei profile picture gat judi on guri thocche oi, hono jone tor profile picture bo download guri di no parek. Jokke nahi download guri di no parek, sokke tor photo bo hono jone bojong hamot lagei di no paribak ar. Three, ami bekkune Facebook use guri. Facebook-ot te hodokkon hodokkon time spend guri hobor pas pai. Bile gelle satot hoi pola tui hodok hoi ghonta Facebook-ot somos, ei saptabot hoi pola somos, dinot hodokkon tui Facebook use goros, redot hodokkon tui Facebook use goros, hoi pola hoi pola Facebook-ot somos, se time-o detto hobor pas pai. Judi sen judi hobor pebar sele, amattun bego akke ja poribo, ja poribo Facebook-ot. Facebook-ot ejana poredi, enekke gurinei ebo Facebook-ot ejana poredi, te iyot degor uguredi tinen dak, te se tinen dakkanot sibinei sibi toledi ebo. Toledi ya iyot degor, toledi degor setting and privacy, te se setting and privacy-ot sibibong. Setting and privacy-ot sibinar poredi ingurinei ebo. Ingurinei ejana poredi iyot degor your time on Facebook, te siyot your time on Facebook-ot sibibong. Te ingurinei ebo. Te iyot degor see time, te iyot ami, iyottun ami amar time-o sei paribong hokkon hokkon Facebook-ot somi sen. Te iyot sibibong, te iyot degor time per day, ekdine hoi pola ami Facebook-ot somoi. Tui hoi pola somos iyot bekkani tor ebo. Bile tor girlfriend ba boyfriend. Te sibe tor, tui judi sebar mone hor bile tor girlfriend ba boyfriend, to Facebook hokkon hokkon time spend gore, tui ini sei paribe. Te aro judi sebar mone hoi, iyot ole time-o, te indi dagedi scroll gurinei aro iyot sei paribe. Iyot olode day time versus night time. Dine hoi pola tui time spend goros ba redot, aro redot hodokkon use goros, dinot hodokkon time spend goros, tui iyot sei paribe. Te aro dagedi jeinei iyot sei paribe olode hoi pola hoi pola tui Facebook-ot somos. Ini iyot goda ebo. Bile tui aro sapta sapta bile tui hoi pola Facebook-ot somos, hoi ghonta Facebook-ot time spend gocchos, siyeni judi sebar mone hole iyot degor weekly update. Iyen ei button-o judi on gorocche oi, sokke tor notification ebo. Number four. Number four bo olo ami 95% Facebook user-e Facebook-ot status do. Se status ani tole male amar do bekkune degon. Sokkene honna toi, honna toi. Ikke judi ei setting an judi gorode oi, tumi hattun hattun bile tor ekjon bile manjore tor degebar mone no hotte ai. Tui se manujore se tattun hide guri thoi paribe. Tui jedok jonor manujore bile no degatte mone hoi, sedok jonor manujore tui tarattun hide guri thoi paribe. Sokke tara hono jone to status ani no debak. Bile aro tui bana hare hare bile tor status an degar mone hor, bana tarare tui choose guri paribe. Se setting an ecche ikkine iyot mui tomare deg. Facebook-ot ai ami do bekkun hobor pei huttun huttun hubottun status don. Iyot degor create story gurinei. Te se create story bot sibibong. Sot sibi suboi. Te iyot tor gallery-t jidukkun age photo video bekkun tor iyot ebak. Te ittun tui choose guribe hubo tui status tobe. Te bile mui ibe thongor. Te tui jibe status tobar mone oi tui sibe choose guribe. Te ingurinei ebo. Te bile tui hattun lugebar mone hor tui sen iyottun sei paribe. Te iyot toledi degor privacy gurinei, se privacy bot sibinei sibibong, te ingurinei ebo. Te bego uguredi degor iyot public, ei public-ot judi ami, iyot judi ami choose guri di oi, sokkene tor jigun nahi friends nei, siguneyo debak. Facebook-ot jidukko manuj agon, sigune bekkune tor story-gun sei paribak. Te se toledi degor iyot friends. Te iyot ei friends-ot judi tui on gorocche oi, sokkene tor Facebook-ot jigun jigun nahi friends agon, bana sigune sei paribekke. Te tar to degor iyot hide story. Ei hide story bot olode, hide story bot judi choose gorile tui hattun hattun tor story bo lugei to paribe de tui. Hare hare no degar mone oi, tarare tui iyot lugei to paribe. Te bego toledi agede olode custom. Ei custom-ot ole tui hare hare degar mone or, tui sottun choose guri paribe. Te ikkine mui tomare degang hide story bot, hide story bot jeinei je. Te iyot hide story bot ebong, hide story bot ebong amar Facebook-ot hudukko friends agon, bek friends-un ebak. Te iyot degor mor Facebook-ot, tor ba mor Facebook-ot jidukkun nahi friends agon, sigun bekkun iyot ebak. Te tui ittun choose guri paribe bile hare hare tui, hare hare lugebar mone hor. Iyot Denedi dagot jegor, iyot bekkunot box agon. Ei box-unot sibinei sibi tui tor story bo hide guri paribe tarattun. Te aro olode custom. Ei custom-ot olode tui hare hare degebe tor story gun. Iyot o engurinei box agon dagedi, ei box-unot sibinei sibi tui tarare thik guri paribe, thik di paribe hare hare tor story gun degebar mone hoi. Te bhai hinjan lager video bo, video bo jodi gom lagile ar hamot lagile ba interesting pele, dol pele, video bo like guri dibatte hujuli. Five, ikkine ole number five. Ei number five ole begottumet useful setting en. Ami bekkune Facebook-ot time spend guri, bekkune ami Facebook-ot video sei, photo sei ba je hono je sei ba social media-t balokkani jinis don, news don, seni ami bekkani Facebook-ottun sei pari. Jokke ami Facebook-ot sibong, sokke amar battery bo charge-an jadi gurinei puroi. Hittei puron? Ei video bot age, aro hingurinei save gore seno age. Setting gotte begottun ekke ja puribo amar Facebook-ot, Facebook-ot ya enik gurinei ebo, te uguredi degor tinen dak, te se tinen dakkanot sibong, se tinen dakkanot sibinar poredi ingurinei ebo, te toledi degor setting and privacy, te iyot sibong, setting and privacy sibi siboi, iyot degor dark mode. Sokke ei dark mode judi, te iyot degor on, ei dark mode-to judi on guribong amar, ei dark mode judi on guri thoi di oi, amar mobile-an charge-an bohut amar save obo. Aro sokkene amar battery bo charge-an sedok, ikkine jedok nahi puroi, sedok amar battery bo charge-an no purebo, sokke amar battery bo charge-an save obo. Te aro olode iyot degor setting, ei setting-ot sibong, ei setting-ot sibi siboi aro ekkan judo interface open obo. Te sottun ami ekkan aro setting guri paribong amar mobile-ano battery bo save guribattei sele. Te amar enik gurinei ebo, te ami bego toledi ebong, iyot degor media and contact bego toledi, te sot jebong media and contact-ot, te iyot degor when your battery is low, videos stop playing automatically. Ei iyot tick mark dinei thobong. Sokke hi obo de, amar sokke nahi battery bo low obo, battery bo jokke amar battery bo low obo, sokke video gun auto play no obakke. Jokke ami battery bo low obo, sokkene amar jibe mone hoi sibe ami choose gurinei ami video bo sei paribong. Sokkene ami amar battery bo ikke jedok jinguri nahi puroi sedok speed-e no purebo. Video bo bai ecchette video bo idur, video bo judi dol pele, gom pele, toma bebure channel-o subscribe guri guroi, aro Facebook page-ot follow guri guroi tomar bebure support guribatte hujuli. Endekke Facebook setting aro balokkani bagi age, sini jerendi part 2, part 3 guri baneyong. Sini sebatte notification bell-o on guri thoi pariba.